Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma waj'alna minas shalihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta syamsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Qala al muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. As-saminatu utawi masalah kang kaping 8 iku yang bagi prayoga liman kaduwe wong. Yakti kang teka sapa man min ghairil harami saking liyane tanah haram, apa alla yadkhula yen to ora mlebu sapa man Makkata ing Mekah, illa muhriman angin hale wong kang ihram. Bi hajjin kelawan haji au umratin utawa umrah. Wa hal yalzamuhu lan ana to wajib ingman apa zalik mengkono-mengkono dukhulu Makkah muhriman am huwa utawi zalik iku mustahabun iku den sunatake fihi iku tetap ing dalem iki jawab khilafun utawi khilaf muntasyirun kang sumebiar yajma'uhu kang ngumpulake ing khilaf apa salah satu aqwalin telu piro-piro qaul. As-sahuha utawi luwih sahihe salah satu aqwal iku annahu setuhune zalik yakni dukhulu Makkah muhriman iku mustahabun iku den sunatake. Wasani utawi qaul kang kaping pindho iku annahu setuhune zalik yakni dukhulu Makkah muhriman iku wajibun wajib. Wasalisu utawi qaul kang kaping 3 iku ingkana lamun ana sapa man iku miman setengah saking wong ya takarwaru kang bola-bali apa dukhuluhu mlebune man kal hattabina kaya dene pira-pira wong kang golek kayu wasaqaina lan pira-pira wong kang tukang aweh ngombe wasayyadina lan pira-pira wong kang tukang buru wa nahwihim lan sepadane hattabin wasaqain wasayyadin lam yajib mongko ora wajib apa zalik yakni dukhulu Makkah muhriman. Wa ingkana lan lamun ono sapa man iku miman setengah saking wong la yatakarwaru kang ora bola-bali apa dukhuluhu mlebune man kata jiri koyok dene wong kang dagang wazairi lan wong kang ziarah war rasuli lan utusan wal makiyyi lan wong kang bangsa Mekah idza raja'a nalikane bali sapa al-maki min safarihi saking lungane al-maki wajaba mongko wajib apa zalik. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala di dalam bab yang ketiga ini yaitu bab fi dukhuli Makkah zadahallahu syarafan wa ta'ziman menjelaskan beberapa pasal, di mana pasal yang pertama menjelaskan tentang adab dukhuli Makkah, adab masuk ke kota Mekah. Beliau menjelaskan beberapa masalah, beberapa pembahasan. Adapun permasalahan yang pertama, beliau mengatakan bahwa seyogyanya bagi orang yang datang ke Mekah dari luar tanah haram untuk tidak masuk ke kota Mekah kecuali dalam kondisi berihram, baik itu berihram haji ataupun umrah.
Beliau mengatakan, yambaghi liman ya'ti min ghairil harami alla yadkhula Makkata illa muhriman bihajjin aw umratin. Maka kemudian menjadi pertanyaan, apakah masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram itu hukumnya wajib atau sunnah? Maka beliau mengatakan bahwa dalam persoalan ini terdapat khilaf, yakni perbedaan pendapat dari para ulama yang mana secara garis besar terdapat 3 pendapat. Adapun pendapat yang ashah di antara ketiga pendapat tersebut, beliau mengatakan annahu mustahabun, bahwa masuk kota Mekah zadahallahu syarafan wa ta'ziman itu hukumnya sunnah dalam kondisi berihram, baik itu berihram haji ataupun umrah. Adapun pendapat yang kedua disebutkan annahu wajibun, bahwa dukhulu Makkah muhriman, masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram itu hukumnya wajib menurut pendapat yang kedua. Sedangkan menurut pendapat yang ketiga, hukumnya terperinci. Yang pertama, ingka nami man yatakarraru dukhuluhu lam yajib. Kalau misalnya seseorang itu termasuk orang yang memang rutin dan sangat sering keluar masuk kota Mekah. Contohnya di sini hattabin, wasaqain, wasoyadin, dan lain-lain. Maka dalam hal ini hukumnya tidak wajib, menurut pendapat yang ketiga. Sedangkan, wa inka nami man la yatakarraru dukhuluhu, bagi orang yang memang termasuk dari orang-orang yang tidak rutin keluar masuk kota Mekah, yakni tidak sering keluar masuk kota Mekah, contohnya seperti halnya pedagang at-tajir, ataupun peziarah, ataupun utusan. Maka dalam hal ini, bagi orang yang tidak sering bolak-balik keluar masuk kota Mekah, maka hukumnya wajib masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram, baik itu berihram haji ataupun umrah. Demikian juga orang Mekah, ketika dia kembali dari perjalanannya, wal makiyyi idza raja'a min safarihi, maka dia itu juga wajib untuk masuk kota Mekah dalam kondisi berihram. Ini 3 pendapat berkenaan dengan status hukum masuk kota Mekah dalam kondisi berihram. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa idza qulna lan nalikane ngucap kita yajibu wajib apa ihram, yakni dukhulu Makkah muhriman, falahu mongko iku tetep kaduwe iki wujub salah satu syurutin utawi telu piro-piro syarat. Imam Nawawi kemudian menjelaskan bahwa ketika kita menyatakan berkenaan dengan pendapat yang kedua yang menyatakan bahwa masuk ke kota Makkah wajib dalam kondisi berihram, maka perlu diperhatikan 3 syarat wajibnya, yang mana ketika 3 syarat ini tidak terpenuhi maka menjadi tidak wajib. Ahaduha utawi kaping pisane salah satu syurut iku ayyaku nayen to ana sapa man iku hurron iku wong kang merdeka. Fa in kana mongko lampun ana sapa man iku abdan budak, lam yajib mongko ora wajib apa dukhulu Makkah muhriman. Bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Walau adzina lamun ngidini lahu maring abd sapa sayyiduhu, sayyidi abd fit dukhuli ing dalam lebu muhriman hale wong kang ihram, lam yalzamhu mongko ora wajib opo ihram hu ing abd. Syarat yang pertama adalah bahwa orang yang masuk ke kota Mekah itu adalah orang yang merdeka. Oleh karena itu, abd atau budak tidak wajib masuk ke kota Mekah dalam kondisi ihram. Maka jika sayyidnya mengizinkan abd tersebut untuk masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram, itu pun tidak menjadikannya wajib. Wasani utawi syarat kang kaping pindho iku ayyaji'a, yen to teka sapa man min kharijil harami saking jabone tanah haram. Amma ahlul harami, anapun utawi ahlul haram, yakni penduduk tanah haram, fala ihram mongko iku ora ana ihram iku wajib alaihim ing atase ahlil haram
bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Syarat yang kedua, bahwa orang yang datang yang hendak masuk ke kota Mekah tersebut adalah berasal dari luar tanah haram. Adapun jika dia penduduk tanah haram, maka dia tidak wajib ihram menurut sepakatnya ulama. Fala ihrama alaihim bila khilafin. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala as-salisu utawi syarat kang kaping 3 iku ayyakuna yen to ana sapa man iku aminan wong kang aman fi dukhulihi ing dalem mlebune man wa alla yadkhula lan yen to ora mlebu sapa man liqitalin krana peperangan fa amma dakhiluha mongko anapun utawi wong kang mlebu ing Mekah khaifan hale wong kang wedi min zalimin saking wong kang aniaya au gharimin utawa wong kang aweh utang yahbisuhu kang arep nahan sapa gharim ing man wa huwa hale utawi man iku muasirun iku wong sing fakir au nahwihima utawa sepadane zalim au gharim au la yumkinuhu utawa ora mungkin ing man apa az-zuhuru pertelo atau terang-terangan li adain nusuki krono nekani ibadah haji ataupun umrah. Au dakhalaha utawa mlebu sapa man ing Mekah liqita libaghin krono merangi bukhot. Au qati'i tariqin utawa merangi begal fala yalzamuhu mongko ora wajib ing man apa al ihramu ihram bila khilafin kelawan tanpa khilaf. Kemudian syarat yang ketiga, ini sekali lagi ketika kita berpendapat dengan menggunakan pendapat yang kedua tadi. Syarat yang ketiga, yang menjadikan seseorang itu wajib masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram, adalah bahwa orang tersebut masuk ke kota Mekah dalam kondisi yang aman dan tidak ada peperangan, ataupun tidak ada seseorang yang zalim yang dia takuti. Adapun bagi orang yang masuk ke kota Mekah dalam kondisi khawatir ataupun takut dari adanya ancaman orang yang zalim, ataupun bahkan ancaman orang yang memberikannya hutang, yang orang tersebut akan menahannya ketika dia tidak mampu membayar, sedangkan dia memang dalam kondisi yang fakir, ataupun juga kondisi tidak aman, sehingga dia tidak mungkin untuk secara terang-terangan melaksanakan ibadah haji ataupun umroh. Ataupun juga ketika dia masuk ke kota Mekah dalam rangka memerangi Bukhot ataupun memerangi Qati'i Thariq, maka dalam kondisi-kondisi yang tidak aman tersebut, dia tidak wajib untuk masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram. Ini menurut kesepakatan ulama. Naam. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa idza qulna lan nalikane ngucap sapa kita yajibu wajib apa ad-dukhulu mlebu muhriman hale wong kang ihram fadakhala mongko mlebu sapa man ghaira muhrimin hale ora ihram aso mongko maksiat sapa man wala qada ala narana qada iku wajib alaihi ing atase man li fawatihi krana pote ihram kama la tuqda kaya oleh ora dikodoni apa tahiyatul masjidi apa salat tahiyatul masjid. Idza jalasa nalikane lungguh sapa man qabla ayu sholliyaha ing dalem sadurunge yen to salat sapa man ing tahiyatul masjid wala fidyata lan ora ono fidyah iku wajib alaihi ing atase man. Lantas ketika kita mengatakan wajib masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram, maka bagaimana hukumnya ketika orang tersebut tidak berihram ketika masuk ke kota Mekah? Maka dinyatakan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah aso wala qada'a alaihi. Dia berdosa, namun demikian dia tidak wajib untuk mengqadainya. Hal ini karena memang ihramnya sudah terlewat. Sebagaimana tidak diqadainya sholat tahiyatul masjid ketika seseorang sudah terlanjur duduk sebelum dia melaksanakan sholat tahiyatul masjid tersebut. Dan juga tidak ada fidyah yang wajib untuk ditunaikan oleh seseorang yang tidak berihram ketika dia masuk ke kota Mekah.
Ini sekali lagi ketika kita berpegang pada pendapat yang menyatakan bahwa dukhulu Makkah muhriman itu wajib. Adapun sekali lagi, sebagaimana yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah, as-sahuha annahu mustahabbun. Menurut pendapat yang ashah, bahwa masuk ke kota Mekah dalam kondisi berihram itu disunnahkan. Naam. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wal ashahu anna hukma dukhulil haram ilahuna wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.